Hello guys, new another video. To labangso video topik alam leli tum citan ponang athema people lo nini labangso video semar nang koke. Lasi mane main topik bang lapuson hilo fake account ke semar. Facebook fake account ke semar. Lapen fake account semar nang det pen. Bang foto ka upload pita. Ka upload pita editing pen upload pita. People lo cini malah dak bangke. Pineson mati celangun mate pineson ki claim mate pineson ki chokchi dokok ta haipo jirpi angbong kumane mate chilang lapusona dokok ta haipo lapuson dokok lo plote muni atum ke aning ke heno plote upload pita peta claim that ta haipo lasi nomolom kachi thang pipot lo mane nomolom chi thang lo labangso photo bang edit pc upload pi pusi nili arju ponlong lo lapen labangso news along ta labangso alam thepen than pon lo photo bang ke kumaman nilong do plote labangso photo bang delete etha pusi ninje pon lo lasi mane photo bang korte injir alam pensi edit pilo lapen hada kalili lang tok lo amar labangso photo bang ke viral pitet lo alam bang ke lapuson lo kajironga haladak mane ala so alam thepen labangso photo ki edit pi viral pi alam thening je ponlo lasi labangso photo bang delete penot pusikaning je ponlo he sitame labangso photo bang ni linon puana theklong lelang sitame news channel ong ke thanpon alam si nili kaning je ponlo athema pipot lo fake account ke simar pipot lo mane chilang nasi kacilang pini dokok ta haipo lasi fake account muni tum simar po video bang upload pita pada titi lo mate photo edit pipo upload pita pada titi lasi ladaka bang ni ninje dam plote muni tum cilang mate cilang dokok lo plote upload pita pada ta claim that ta haipo athema nili real alam nega cingki bek kaci than bek alam thesi nona bang nili ninje pon po athema inut arlo so mate inut akor jang ni phaning jelo ni photo viral pita bret mate upload pita bret people lo upload pita bret ke puning jelo alo so bang nang thak dono alo so bang ning jelo ni aprang pinso ning dok dulu man ni ning che hang dulu amala bangso ning che hang along mane mena pon mang la poson lo ni bangke chong thu de mane chong thu de mane apin so phan ke non ke ni ubup lapuson si ningje pono amat apin so penta ni kilo people nang photo upload pita bret o ni phanang chong thuidet ke amani upload pi det lo ako whatsapp group long share people whatsapp group long share po lapen pinso tumge chini lobu pinso tumge arlu so khok pik pu pinso tumge arlu so khok pik pu ge chini lobu mat labangso photo labangso number kitok ang pen matsi kalili lang toksi amat labangso photo bangke whatsapp along group along facebook along upload pita berelo amat pinso tume call pri lo ba alu so bangke sik sak dokok do lasi muni atum ning hang ning dokta matharai si hang nang ji dok nang ji lasi api muni atum ke mesen ke matha ke do o atum abi mesen atum nadolo henoda katum dadolo lasi jong se henoda katum plote henoda katum benke cheri chot sikinang chot nohote photo video pina jong si dokok plote upload pichok ta hailo lasi lada ka bangke kachire sikinang chot kai ke mata lasi non uwe kimi kithur mimi atum arlo so atum ninga chi dok ninga chi hangalong ke lapuson hilo jong si ada kacong thui cilang silet pina dokok plote lapuson ki claim ke aning hang piklo athema nom lome social media pinak mati nasi photo bang edit pita bret po upload pita bret nasi ning kachang kachi dokta chere chot siginang sot lapen mena tupik bang ke nili lapaan si ningje pon po athema lasi munia tum cilang silet dolo plote hedi jirpi angbong pen pustami ningi chang alam pen pustami munia tum cilang silet dokok plote di munia tum ke matha bangke heno dak align si dam joiti tiro nasi ladak bangke pinya video bang lapuson si ningje pon po lasi pinya tupik an ke nili than lablo lasi mo next video eli tum che than tunang cimun tunang lasi pinya video bang dak sikan tolong ang tum dome thakmi tata bye bye